Cuenta la leyenda que en medio de las cordilleras y de las montañas gigantes existe la cascada Nayacito, la ventana hacia el pie de monte amazónico, con su cortina de agua de más de 180 metros de altura y que cuenta con las aguas más puras y cristalinas. Y es que Colombia tiene lugares tan increíbles y este es uno de ellos. La cascada Nayacito y el fin del estrés, uno de los lugares más encantadores de todo Colombia. Y eso no es todo, porque al caer la noche, este lugar se transforma en algo realmente mágico. Y sean ustedes bienvenidos a una nueva aventura.